шағыл жолды білесіңдер деп. Шағыл жол деген ондай жолдан да 5 метрді. Таш, асфальттар бұзылған. Айдап кетіп алсаңдар дөңгелегін ташқа тиіп жарылады. Шындай болған. Азыр жақсы бар жоқ.我们这个项目呢，遍及吉尔吉斯的境内，在处在地质情况非常复杂，高原冻土地带，平均海拔的3000多米，施工条件非常艰苦。 Мен өзімнің туылып өскен жерімде ұшыл жолды құрып атқаныма, ұшыл Чайнарод компаниясы мен, мен өзім бақытлымын деп есептеймін. Да, конечно, мы видели, очень хорошо ведется работа. Старая дорога была здесь, устаревшая, а сейчас вот обновили, проложили новый асфальт, все лучше стало. И людям, которые вот Бишкек-Тургар, дорога вообще слабая была, а сейчас все лучше стало.